Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam. Kembali lagi di BagusBagasGroup cabang mobil Solo. Banyak stok ready. Ini ada Honda Freed tahun 2011. Ini X-Over RC1, barang antik. Ini jarang ada bosku, langsung aja cek di showroom. Ini ada Honda Freed 2011 PSD sliding door. Ini ada yang warna biru sport. Yang ini ada Innova Bolo. Langsung aja dicek di WhatsApp nomor admin. Tidak lupa juga masih banyak motor sepeda motor roda 2. Langsung ada datang ke showroom BagusBagasGroup cabang mobil dan cabang motor. Kita tunggu. Terima kasih.